Hodiaŭ mi kun mia kora amikino faros sufiĉe ambician biciklan ekskurson ĝis Slovenio. Ni estas en Graz, la dua urbo de Aŭstrio, kaj volas iri al Maribor, la dua urbo de Slovenio. Proksimume 75 kilometroj kaj ne tro multe da reliefo, tio devos esti en ordo kaj okupos nian tutan tagon. La comenzo estas facila. Estas bela bicikla vojo laŭ la rivero Muro. La vojo foje malproksimiĝas de la rivero, iras tra vilaĝo aŭ arbaro, kaj generale ĝi estas tre bona. Sufiĉas sekvi la ŝildojn. Jen bona surprizo! Tute pura kaj senpaga publika necesejo. Dankon, Aŭstrio! Post malpli ol tri horoj ni alvenas al Leibniz, la ĉefa urbo sur nia vojo, kie ni haltas por tagmanĝo kaj glaciaĵo. Ĝi havas tre belan ĉefplacon. Apud Leibniz estas restaĵoj de romia urbo. Mi atendis arkeologian muzeon, sed ŝajne oni konstruis kafejon super la ruinoj. Mi ne vere komprenas. Nun ne gravas, ni iru plu. Nun restas nur kelkaj kilometroj ĝis Slovenio. Ni apenaŭ rimarkis la landlimon, sed nun ni estas en Slovenio. La vojo, kiu ĝis nun estis plata, komencas supreniri, kaj ni devas pli multe bicikli apud aŭtoj. Ni komencas esti lacaj, kaj ĝuste nun estas sufiĉe granda deklivo. Ni oficiale jam estas en Maribor, sed ni ancora ne alvenis al nia celo kaj devas denove supreniri. Jes, finfine post 6 horoj kaj duono kaj 79 kilometroj la stacidomo de Maribor. Restas 3 horoj ĝis nia trajno, do ni iru viziti la urbon. Thank you.
Maribor trovigas ce la rivero Dravo, alfluanto de Danubo. Mi estas agrable surprizita che estas tiom da biciclaj vojoj. Ce ci tiu domo crescas la plei malnova vito en la mondo, gi estas pli ol quarcent jara. Ci tiu monteto nomigas Piramida, de gi estas bela vido alla urbo. Sed postiom da biciclado ni ec ne intensas provi supreniri, pardonu. Estis bona excurso. Cun la visito de Maribor cae la reveno de la stacidomo, ni faris sume 92 kilometroin, cio estas rekordo en ambau niai vivoi. Caigi estis bona trainado por ec pli ambitia excurso, cion vividos venont foie.